Sermens Vyter Herbal. Yabo himeni ene eba bedi nkomo ba pa mo ache me jo so sister bibi abokode ya me adum awurade krakra yen dana se pa ade ache a ipa foforo benti adaroma yeni nkomo me da se ebusuafo me ma mo ache na me da sister fiase se ene so ma makonya se me no ntena sentwetwe nkomo enfa Sermens Vyter Herbal mixture ene ne capsules ho na me dia se de di ho bie mu ma Pension Company Limited empanyefo atena se di edo ya bedwa so no muguso a de foforo a eba eye nyuma hodo na ye nam so mo ase say ye ba ye so mo so ye mu de bia mbetena ha na meka me se monto na fiti nru eba adanse a metie no e hwe se de bia mo wo ho na me na me hye de hu ye ye da mo ase papa pass ye kasa mutie na mutu ho na mo me gidi sa adanse no dodo na na wo akire wo so a wate atena so no pagya mu wo so afi na na wote me nka no so no kope duro ni bito ye didi a ye no a ye di akone abe a ye humi die na che se enye den ani pe be yare enu nti na bible kra se ye di aduaba ne ava haba ne nsa yade eni ti doctor mpanyimfo atena se ape heba ndro haba ma ewo Ghana ha ya pe bi hini ebi adua mena keka bomu aye bi nsuo aye bi capsules aye bi powder Sermens Vyter Herbal mixture ene ne capsules na afa nsuso no prekese powder in Roman saying I would just so edi hin a enya semketoa edro yi na say de bia metena ha ya metaika e na asiatica o na honamo no achibramo na edro yi sa wo enteric fever the friend no say typhoid na unim so for Sermens Vyter Herbal mixture unya ne capsules ka ho na afen so ofa prekese powder in Roman sabu ma be ye fi ho unim se sa ya de na ya de body a eba na sa wan hwe na wantu ase amfiwa ebe ye ne ho se bola suja no ekọ nanso na ani na yete se de edumo na asia so typhoid fever ye fever bone a eye emwawa bacteria edeba ewo ye medua unya typhoid de se 7 periods a wadi wankase waja nan na sa bacteria na sa wan hwe na wantu ase a wo fa nro bia de se ekọ kakra so na asan aba Sermens Vyter Herbal mixture ene ne capsules na wo senya prekese powder ne so a na chese we wie kra we never be tu sa fever na sidi afi ho fi ne pedua no ede ama wo de ne general body pain honam ba bi tutu bia wo si mechi bremo mechi kase metu ase ntini na me ye hwehwe mu kakra na me hu se ya ka sciatica na nkasa nhye danye yade na emom na eye vein bi we sisi achi ekofa ye chiri bremo no ho a se ho to chema ede sa wo hawo ne ba na temato yi emma keke eya na ansa na obenya sa o hawo na sciatica pain ne beba no na ese wonya yade ahodo bi a ewo nipadua ni mu a ene na impress e wo sa sciatic nerves no so amasa o hawo na ede aba ene nti yade ahodo bi a ha wade bi a mebetena ha meka eye wo de na diabetes and hypertension so wan hwe na wantu ase ekofa sa de ba yade ba ko nso de bi a metena ha ya meka me say so wonam ye o ya wo ta fa ndura wunya eye ulcer also ya die we eba eto da bi o ha obi o ho sian efi memfi echi ha ekosro o se campaign eba radiating to the top efa utika se obi o ho na se ne ulcer ka no a na chika se woje ne ho enje ni nyina mu no ko pe Sermens Vyter Herbal mixture ene ne capsules na wa pe prekese powder ni bi dia wo no uka ni nyina bomu a sa o ha we nyina be fi honom de bia me ka chew se honam ya wo no so de yenya san se Ghana ha de adwuma ye nyina ye kukuro na wo so a na wo de bi to na tesanya asem ketewa se ekoba ne sa na se wan o pese wo ye productive ade eche a e wo se o pedo be ma hoden enkofa awi ni kode a ye nsoma wo se koto na emo wate se be ma honam a eye wo ye netia etimi akọ ana wan kasa wakoto no ma hu se onom ya pe na ho ato no ukonom se awie pe na eno so ade eche a obekwa akoye adwuma nwume so obese hia foforo ekoba ne sa na wo impress wo kidney so na akofa hawa hodo ena di bre ni pedua no Sermens Vyter Herbal mixture ne capsules prekese powder kabum na no ebeyi sa honam ya wo no echibremu otutu ni nyina de afri ho sciatic pain ni nyina afri ho wonan ase a ye wo te se de mpane ebeyi afri ho no wonan ye titiriti ni nyina ebekọ na da bia me ka chew se oman mu hade pharmacy shop bia obenye biato licensed chemical shop obenye biato ana herbal shop abeshi be bia obenye biato yenwuma penti be bia obefa be bia obenye biato nemom enkan ha so pedodo atu a repart ventures na obenye bia atu aton so person free na on ye hwetwe nkoma ye numbers ne 0244 718557 0244 718557
5557 and I say 0500 888890 0500 888890 and 0241 604 702 0241 604 702 0500 888830 Badwam Ventures and abenya dosopona etu akoton make us say ebia na wode no eye koko pals and a hemorrhoid ya to idi bebre na make ka say o mahodo nso bebre o mahodo mienu ye woni e banso a eye se obi o ho na se bia unhu sign bia se wo pals and a hemorrhoid eye ahwe sa mra se be ukwa agyanan so wo yemwetim ukobia so ye bema na unhu se moje bi fiachiba na moja na fiachiba no eni ye kopa hemorrhoid wonya internal one wo inside ho eno na ahono na ahona broso na afede wo yemwetim na eba na de biaba na etoda bi ho so sa moja na ya yehuhunu se bia abra wakwa agyanan so no ye oba wo ye bema abra wa pepa na wahunu se moja ya ye mahodo bebre obi de na ye kopa ebi de no so ai se encheda nya kokko ya de ahodo bebre ho no ma unya ostampo na nso mu tutu asabe wakwa agyanan so a sa ha na timi ba obi also no anya liver condition okwa agyanan so obi hu moja na piles de ne de eba ye kokko pa na ne miensa nyina mu no so wo sa ha ne bia ne yaka cho also na bia ema oyefunu mu tutu kroma sa ha ne ba anampo se wo de no eye sabi kokko ne de aba ana wo de no eye liver issue ne de aba ne nyina no Sermens Vyter Herbal mixture ene ne capsules ne bi na no nom ne mfi ho wo so wutita pai wo wuti ya wo ya papa honam hye de bia wuti ya wo ya wote wo sori anase wani so echi no kakra wo hu no na so pese otehwe wo ho ana ho twetwe ma me bi wo se me ho ye me bare ebia na moja so na atie me de preke se powder bedwa so be bia be fe bia benya bia to kope bi na to wo de na diabetes hypertension obi anya stroke wo pese moja die frusane ye woni pedua ni mu akoma ba won tentem ohun produce palpitation wona nte kakra na wote so ni nyina wo hia preke se powder unya Sermens Vyter Herbal mixture ne capsules na wo de abom unya preke se powder no wo fefe bi eye powder keke unya nsuo hye na wasafra na wanonom eno be boa wo ama moje de frusane ama akoma na boyie ama ayi entini ni mu fi ama wo nerve system no etimi abo adwuma yie de bia metena ha me ka kire wo say ade ba ko pa Sermens Vyter Herbal mixture ne capsules and afi so preke se powder eye pa eye honam yaw ana wo nerves a ho atochema nipaduanum so de nerves na dɔso enti ne wo mu so dɔso eni ti sɛ wo pedura betimi aboa no wogina wo na so oba sɛ bɛma de a na make am for Sermens Vyter Herbal mixture ne capsules and afi so preke se powder ama wo na wanonom oba wo de ne yensebu mu haw okwaficha moja ne two bro so a mepa chopenum yensen bi Sermens Vyter Herbal mixture ne capsules preke se powder na nonom ebeboa wo ama moja no abakama de ebabro so no ebesiesie de atia kama busumi nsia afini emaye no ebeba kama wo de ebe tutusie na wotwemi no eba na asa akọ na wotwemi ensa eba 31 days ene na wotwe na bosom ba ko beba 28 days so preke se powder afin Sermens Vyter Herbal mixture ene ne capsules ni bi na no nom na eni wakegina mu maka show say nkran ha de opedo do to aye Badwam Ventures afin so betimi afre ye na ene watwetwe nkomo ye numbers no ye wo doctors akukuda ma wo standby ofren a ye no bedi nkomo wo kan wo hawo na ye becho kwan abefa so befa wundro na afin so de ha obi anso so no ya show endro ebeboa wo na etimi ye fi oto de bi won krampa ye che home remedies a obaya ka ndro no ho aboa mo opomodin na egina mapa ene nti frɛ ye na ye ne woni nkomo ye numbers no ye 0241 604 702 0241 604 702 and 0500 888890 0500 88 another 8890 and 0244 718557 0244 718557 asempetia na hyene so se wapomoden ene wahunya enchen pontompo nyare enchen o kopedro ni bito na eni wakagine mu ebeda wase yes yeda se anti yeda se papa pa bigidi ye se wetie nkomo ni ye bibia ha wadwen na mbese no de ama